Peue faedah takhulwah? Bermula faedah berkhulwah itu supaya menghilangkan diri, menghilangkan dari di dalam hati, menghilangkan diri di dalam hati, membimbangkan akan yang lain daripada Allah, supaya selesai hati itu semata-mata hadir pada hadrat Allah. Peue tujuan takhalwat? Tapeugadôh droe bak droe teuh. Kiban hi lé tanyan. Keu contoh kan, lagée tuboh tanyoe ngon bayang. Nyoe ka iteubiet mata uroe siat teuk, até ka trang uroe tadong keu timu, ataupun tadong keu barôh, tadong keu tunong. Watée keunong cahaya mata uroe bak tuboh tanyoe, teuntée saja iteubiet bayang. Dirimu itu siapa? Dirimu itu, itulah bayangmu. Bayanganmu itu siapa? Bayanganmu itulah dirimu. Antara dunia dengan kehidupan geutanyoe memang han glah, tapi beutateupeue, udeb lam donya nyoe geupeugah lé ureuëng jameun, udeb lam donya tamsi beubayang. Udeb lam donya tamsi beubayang dalam krueng. Watée tangieng jih na, watée tamat iplueng. Tabeudôh tanyoe tajak bak binéh krueng. Tuboh tanyoe ilhoh lé mata uroe. Teuntée saja bayang geutanyoe rhot keudeh lam krueng. Watée tangieng bayang na, bayang dalam krueng, na bayang tuboh droe teuh. Bayang tuboh droe teuh deuh di lam krueng. Tajak u tunong, bayang nyan ijak u tunong cit. Tajak u barôh, bayang nyan ijak u barôh cit. Tagrob lam krueng tak droe bayang, bayang-bayang gadôh. Jadi, lé geutanyoe meunoe. Ha? Oh watée tameulakée bak Allah Taala, lakée nyang geuyue lakée, bék talakée ata hana peureulée. Lagée contoh kan, tanyoe geupeugah geumita akhirat. Meunyo tamita akhirat, donya nyan na keudroe, sabab akhirat nyan asoe. Sedangkan donya teumpat tamita akhirat. Talakée akhirat bak Allah. Tamita akhirat, donya nyan teurumpok. Sabab tajak lam donya untuk trok u akhirat. Kiban contoh, lagée contoh tanyoe talakée ié bak ureuëng. Hai neubi ié dua neuk. Nyan meunyo tabi ié talakée ié dua neuk, ié geujok glah geubi. Keu nyang meunan. Dah ié dua neuk, nyang pat neucok ju. Tapi meunyo tanyong lé geutanyoe, neubi glah siat, nyan glah geujok ié tan. Nyan meunan keujadian. Talakée ié, nyan teugeubri ié sigoe ngon plôk. Sigoe ngon gayong, sigoe ngon glah. Talakée glah, geupike na ié bak droe teuh. Ha, hana geubi ié, geubi glah tok. Jadi lé geutanyoe talakée bak Allah Taala asoe janji Allah. Ha, nyang teuh asoe janji Allah, Allah Taala neujanji ngon geutanyoe ridha. Allah Taala neumeujanji deungon geutanyoe afwah. Allah Taala neumeujanji deungon geutanyoe rahmat dan maghfirah. Maka nyan kheueh nyang tailah daya lé geutanyoe. Taibadat, takhaluat ataupun taseumbahyang sunat, tapuasa wajéb, tabeuet Quran. Peue tujuan geutanyoe? Mita ridha Allah. Ha, bék tabeuet meukaleuh tabeuet, bék taseumbahyang meukaleuh taseumbahyang. Maka lé ureuëng nyang khaluat, igat nyan geupeugadôh droe geuh. Ha, menghilangkan diri di dalam hati, supaya membimbangkan hatinya itu hanya kepada Allah dan melepaskan yang selain daripada Allah. Ha, taduek lé geutanyoe dalam hama khaluat, nyang tabaca lé geutanyoe, nyang tawirid lé geutanyoe, nyang geuyue ingat bak geutanyoe, Allah. Sidroe tinan, meunyo taingat peue laén, pungo geutanyoe. Tiep tan ureuëng nyang na meunyoe teukeudi nyang na lam kama nyan meunyoe hana taparoh, nyang keu jamoe. Jamoe inan lam kama, sidom, cicak. Nyang keu nyan, nyang keu nyan geutanyoe. Nyang droe geutanyoe ujong buet, nyang keu nyan teungoh. Trok lam kubu, nyang keu nyan ureuëng peungon teuh. Teuka trok lam kubu ka taéh lam tanoh, nyan keu meunan hi teuh. Nyan keu meunan sidroe teutinggai. Ha. Jadi bék tajak ingat nyang peue laén. Tugaih tanyoe lam donya nyoe geuyue ingat keu Allah. Ata nyang tamita dalam donya nyoe geuyue jok bak ata nyang geuyue jok lé Allah. Insya Allah Taala akan beureukat udeb tanyoe donya dan akhirat. Man han ék, tapeuék-peuék. Man han jeuet, tajak meurunoe ngat jeuet teuh. Keupeue tujuan geuyue khaluat lom? Supaya ngat selesai hati manusia itu semata-mata hadir kepada Allah. Ha, meunyo ka trok keunan, han tatem cit. Lagée ureuëng ka geujak jok beuet keunoe dayah lima, geutrok keunoe han geutem ék beuet. Nyan hana salah lé ureuëng syik. Salah droe. Lagée geutanyoe bu ka lheueh na, ka lheueh tatagun, breueh na, kosmos na, óh lheueh nyan listrik udeb, han tatem tagun, lheueh tatagun ka masak, han tatem pajoh. Tajak nonton bu nyan bui grob-grob keudroe lam babah teuh. Hai tem. Ha, maka tanyan payah baci mita. Bermula yang terlebih baik itu berkhulwah yang, berkhulwah di dalam kegelapan, sekira-kira tiada ia melihat akan sesuatu yang membimbangkan akan hatinya. Maka jika tiada dapat khulwah yang dalam gelap, maka hendaklah dia ditutupkan akan kepalanya dan dengan kain serta dipejamkan akan kedua matanya. Maka ketika itu diamlah segala anggotanya, maka mendengarlah ia akan suara Tuhannya dan melihat ia dengan mata hatinya akan keelokan hadarat Tuhannya. Nyoe tanyong teutatanyong lé geutanyoe kalon. Lam kama kalon jeuet tabuka ulée. Hai tabuka jeuet. Hana bateue sabab sidroe teuh. Meunyoe teukeudi bit lé geutanyoe tanyong, keuteuntuan kalon nyan pakriban? Geuyue duek dalam kama kalon, dalam seupôt. Seulama lé geutanyoe aman daripada najih. Tapi meunyoe duek lam seupôt hana aman bak najih, nyan hanjeuet. Meunyoe teukeudi taduek lam peungeuh, geutanyoe lam kama sidroe, teutapi tapeuhu lampu ataupun uroe, nyan pakriban cara nyang gét geuyue tôb droe. Nyoe lagée tatôb nyoe. Adak lam kama tatôb cit. Keupeue tujuan geuyue tôb droe? Ngat seupôt. Keupeue tujuan seupôt? Bék deuh maob. Nyang tah maob, jamok, teucak. Nyan hana lé-lé teuk. Ai po jamok, ka taparoh jamok. Ka ijak sidom, ka taseutôt jih. Meuseubiet teungoh tameuratéb teungoh sidom. Bak musabah ijak, mata teusidom. Ha, jadi geuyue tôb droe, watée ka tatôb droe meunoe. Ha, ban tatôb droe lagée nyoe. Ha. Ka hana deuh lé. Ha, taduek ju. Ha, beukrab ju. Ha, meunoe. Ha, meunyoe tameuratéb, tameuratéb ju. Hana deuh sapeue, hana deuh sapeue peue laén. Cuma nyang gét tatôb droe ngon peue? Ngon ija putéh. Ha, ngon ija putéh ataupun ngon ija nyang hana le that warna. Supaya ngat teunang mata geutanyoe daripada melihat yang tidak berfaedah, apalagi melihat sesuatu yang membawai kepada lalainya até geutanyoe bak dikalon lé aneuëk mata. Watée tanyoe ka taduek sidroe, ka tatôb droe, diamlah semua anggota. Tujuan khalwet tapeuiem tuboh, tujuan tapuasa geuyue theun deuk, theun deuk, theun grak. Theun anggota daripada salah ngon Allah. Nyan meunan geuyue puasa. Jaroe hana bergerak, gaki hana bergerak, hana tajak keunoe, hana tajak keudeh. Tapi mata tanyoe mantong deuh keumalon. Nyang geukheun puasa nyang biet-biet, puasa semua anggota. Ha, makanya lé geutanyoe dalam khalwet nyoe tapeubiasa. Ha, bék tajak cok ceureumen, tajak lhôh droe teuh, mumang nyoe kah. Asai ka keuneuk tamong khalwet, kajak mita ceureumen beukah. Ha, jak cok ceureumen, lok ju bantai. Lam khalwet lhôh-lhôh igoe keudroe nyan. Ha, lhôh igoe, geuyue pih mata mumpui cap. Sogôt ôk, boh minyeuk ôk. Jak mita ginting, jak koh ukée. Kon hanjeuet, jeuet takoh ukée, teuka panyang takoh. Jak koh janggot, jak koh mesek. Sawa eu, burông. Jadi, tanyoe han tajeuet meunyoe geupeugah meunyoe ka lagée nyoe cara nyoe, ka beu taju. Ha, peuleueh lampu duek lam seupôt, nyan deuh ju maob bibiraya. Padahai droe teumaob. Ha. Jadi, óh watée ka tawirid, han jén nyan teubiet. Ha. Teubiet han teuka tapiet mata, deuh nyoe, deuh jih. Nyan pakon, karena mata nyan iprotes. Karena biasa that tableut, sehingga tapiet mata iprotes. Kana lagèe tanyoe, ha, nyoe pat lam meuseujid nyoe taduek, pat tapet, ban tapet deuh ju rumoh. Memang keunan sabé-sabé taeu. Ha, jadi tapeubiasa lé geutanyoe bèk ngieng saho. Bèk tangieng bak sesuatu yang sesuatu itu tak ada ridha Allah. Geuyue kalon mata keudeh bak até, geuyue kalon até keudeh bak mata. Beukonek antara até dengan mata. Kiban cara tapeukonek até dengan mata? Mata dikalon kebesaran Allah, maka lidah dikheun subhanallah, até geutanyoe diakui di ateueh keuelokan nyang neupeugah lé Allah. Watèe nyan kheueh tanyoe deuh tadeungoe, "Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi, wadkhuli jannati." Tanyoe tatamong dalam khalwat nyan geuyue jak tadabbur. Membaca Al-Quran untuk bertadabbur. Tabaca dalail khairat, tatadabbur makna. Taingat dengan keelokan rupa Rasulullah, dengan kelembutan nyang na bak Rasulullah, kekuasaan dan kemudahan, wasi'ah, maghfirah yang dijanjikan lé Allah. Nyan, nyan geuyue deungoe. Ha, ibeuet lé babah, ideungoe lé punyueng, isimak lé até, ikalon lé mata. Nyan keuh nyan tugaih. Nyoe na sisa limong malam treuk. Ha, nyoe uroe nyoe 24. Puasa uroe nyoe 24. Meudoa bak Allah Taala beuleubeh gét puasa uroe nyoe daripada puasa baroe. Ha, tapeudit kalam daripada baroe, tapeudit kalam uroe nyoe daripada baroe, bèk le that peue tapeugah. Teungoh tabeuet tamai ju bacut-bacut. Nyang ka jeuet ureueng nyang khalwat mandum berbicara dengan bahasa isyarat. Di saat geutanyoe hana tapeugah haba nyan tanyoe ka carông. Watèe tanyoe ka carông, masalah tanyoe geuselesaikan lé Allah. Tamohon bak Allah Taala, "Wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja." Meunyoe lé geutanyoe tapaksa droe untuk takwa kepada Allah, masalah geutanyoe dalam donya geupeuglah lé Allah. Jangankan dalam donya, sampai ngon uroe kiamat geutanggong jaweueb lé Allah. Dalam Al-Quran Allah Taala neupeugah, "Wa man jahada fina lanahdiyanna subulana." Barangkasoe mantong nyang tem meusunggoh-sunggoh untuk puroh droe bak bela agama Allah. Kiban cara tabela agama Allah, bèk meumasalah até geutanyoe nyang selain daripada Allah. Bèk dijak ingat lé até geutanyoe nyang ata hana geuyue ingat lé Allah. Lanahdiyanna subulana, geupeugah lé Allah. Meunyoe droe ka patéh lôn, meunyoe droe ka yakin keu lôn, meunyoe droe ka yakin keu agama lôn, yakin keu aturan lôn, lanahdiyanna subulana. Janji lôn akan lôn peutrok gata dalam syeuruga. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Usahakan amalmu itu supaya baik. Keupeue tujuan? "Wa may ya'mal amalan shaliha falahul jannah." Barangkasoe mantong nyang peubuet amal keubaikan lillah, imtisalan awamirillah, wajtinabun nawahi, hakikat takwa terjadi dalam kehidupan geutanyoe, maka tamong dalam ridha Allah, akan geubalah lé Allah Taala dengan syurga. إن الله وملائكته يصلون